صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана. Хастам бу АллахӀана, бусалба нахах къинхетам беш, царах шайх волу элча ваийтарна. Цо доьшу царна Делан аяташ, цӀанбо цо уьш, жайна а, хьикмат а Ӏамадо цо царна, цул хьалха уьш хиллашехь, гуш йолчу тилар чохь. Ас тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Ша цхьаъ ву и, накъост вац Цуьнца. Шена луург кхолла а кхуллу Цо, харжа а хоржу Цо. Ас иштта тоьшалла до, вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а. Цуьнан кхолламехь уггар диканиг ву и, цуьнан доттагӀа ву и. Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш а вайтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Я АллахӀ, къинхетам, маршо е Ахь, беркат де Ахь тхан эла а, пайхамар а волчу Мухьаммадна, цуьнан дикачу, цӀеначу доьзална а, цуьнан йоӀаршна а, зударшна а, бусалба нехан наной болу. Я АллахӀ, реза хилахь тхан элашна Абу-Бакарна а, Ӏумарна а, Ӏусманна а, Ӏелана а, шайна ялсаманех кхаъ баьккхина хилла волу иттанна а, иштта бисина мел болу пайхамаран асхьабашна а, царна дика тӀаьхьа мел ваьзначунна а къематде тӀекхаччалц. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, вай Далла гергахь вай пайхамар мел веза ву дуьйцуш ду. Вай Далла и мел лараме ву дуьйцуш ду. Вай пайхамаран башхаллаш юьйцуш ду вай. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа еккъа цунна цхьаьна кхачийна уьш. Цуьнан сий а ойбуш, и даржехь лекхавоккхуш. Хьомечу пайхамаран башхаллех ю, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа кхин цхьанне а пайхамарна а ца кхачош, еккъа цунна кхачийна йолу, АллахӀа, сийлахь веза ву и, пайхамар цуьнан асхьабашна тешам хилла латтийна хилар. Цул совнаха цуьнан дерриг а дахар а кхерамазалла латтош дина Дала, цуьнан умматах болчу Ӏеса нахана а, дисина мел долу умматех схьакъастош. Кхечу умматаша шайга бахкийтина элчанаш харц бира. Цундела уьш кху дуьнен чохь боллушехь сихонца хӀаллакбира, эхартахь хиндолу Ӏазапе уьш дӀа а кхачале. Цундела иза вай пайхамаран башхаллех ю, АллахӀа иза Ӏаламех къинхетам беш ваийтина хилар. Бусалба нахах а, керста нахах а, иштта кху умматера берриге а Ӏеса нахах а. Ибн Ӏаббаса боху, сийлахь волчу АллахӀа вай пайхамаре аьлла: «ХӀай Мухьаммад, Ӏаламех къинхетам бархьама бен вахийтина вац Оха хьо. Ийман диллинчух-м дуьненахь а, эхартахь а хир бу къинхетам. Ткъа ца тешначух, ийман ца диллинчух, пайхамаран къинхетам кху дуьненахь хир бу, АллахӀа кхечу умматашна, къаьмнашна ма-дарра таӀзар ца дарца. Царна Ӏазап деш, латтанаш чу эгош, стигалара тӀулгаш тохуьйтуш, адамийн суьртара уьш хуьйцуш хилла. Ткъа и къинхетам вай пайхамарний бен белла бац, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Хьалха хилла долу умматашна шайга ваийтина волу пайхамарна уьш Ӏеса хилча, АллахӀа царна тӀе Ӏазап а доссадой, уьш хӀаллакбой, дӀабохуш хилла. Вай Дала боху, сийлахь веза ву и: «ХӀора а катоьхна лецира Оха цуьнан къа бахьанехь. Царах цхьаболчарна тӀе тӀулгийн дарц хийцира Оха. Царах цхьаберш механ тийжаро хӀаллакбира. Царах цхьаберш лаьтте дӀахудийтира Оха. Царах цхьаберш хи буха бахийтира Оха. АллахӀа ца дира царна зулам». Амма Дала къастийна волчу пайхамаран уммат, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, уьш дуьнен чохь боллушехь царна таӀзар сиха ца дина АллахӀа, латтанаш чу эгорца я уьш адамийн суьртара хийцарца, я массарна а цхьанне тӀе Ӏазап тасарца. Ткъа иза вай пайхамаран башхаллех ду шуна, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна. Пайхамаран асхьабаш уггаре а дика нах бу пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ибн МасӀуда ма-аллара, АллахӀ реза хуьлда цунна: цул тӀаьхьа бакъдолуш АллахӀ шен лайн дегнаш чу хьаьжира. Пайхамаран даг чу хьаьжначул тӀаьхьа, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, тӀаккха пайхамаран асхьабийн дегнаш шен лайшех уггаре а дика дегнаш карийра цунна. Цундела царах шен пайхамаран вазираш, гӀоьнчий бира цо. Цуьнан дин дӀакхоьхьурш а бира цо. Цуьнца цхьаьна а, и дӀаваьллачул тӀаьхьа а гӀазот дора цара. Пайхамаран асхьабаш бу уьш. АллахӀан элчане ийман а диллина цара. Пайхамар ган а гина царна. Пайхамаран асхьабаш хиларца ирсе а хилла уьш. Цундела пайхамар а тешам хила лаьттина царна кху дуьненахь. Кху дуьненахь вовшах къестарх, бидӀатех, бекъабаларх, Ӏазапах, Ӏесалеларх а ларбина цо уьш. Наггахь бен къа деш ца хилла цара, ткъа шегара къа доьжча, сиха пайхамарна тӀе а воьдий, дохко а волий, гечдар доьхуш хилла. ТӀаккха АллахӀан элчано цунна Деле гечдар доьхуш хилла. Пайхамар муха лаьттара вацара шен асхьабашна тешам хила? Ма ирс ду-кх и АллахӀан элча гинчеран, цу АллахӀан элчан асхьабаш хиллачеран, оцу пайхамарца цхьаьна бусалба хиларца зовкх хьегна болчеран, АллахӀан элчанца цхьаьна гӀазот дарца ирсе хилла болу. Уьш хӀокху умматера Дала къастийна уггар беза нах бу. Уьш пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггаре а дика нах бу. АллахӀ реза хуьлда царна, АллахӀа-м реза вира цара. АллахӀа сий дира церан, уьш АллахӀан элчан асхьабаш хиллачул тӀаьхьа, АллахӀан гергахь ша пайхамар сийлахь хиларна. Цундела АллахӀа цуьнан асхьабийн а ларам бира, уьш пайхамаран асхьабаш хиларна, пайхамар лараме хиларна. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Асхьабаш безар, цаьрца гергарло леладар суннат ду, Дала къематдийнахь цу суннатца цхьаьна со гӀаттаваре ас сатуьйсуш долу. Асхьабаш безар, цаьрца гергарло леладар Ӏибадат ду, Дала къематдийнахь цу Ӏибадатца цхьаьна со гӀаттаваре ас сатуьйсуш долу. Пайхамаран доьзал а, цуьнан асхьабаш а кийрара са санна бу, дерриге дегӀ дӀалоцуш, дегӀах хьаьрчаш долу. Пайхамаран доьзал а, цуьнан асхьабаш синах тера бу, дерриге а дегӀ дӀалоцуш, дегӀах хьаьрчаш долу. Пайхамаран асхьабаш АллахӀа ирсе бина, уьш вай пайхамаран асхьабаш барца. Ткъа вай пайхамар царна тешам бара. Пайхамар мел ву кхерамазаллехь бара уьш. Имам Муслим далийна шен сахьихь жайнахь, Абу Муса ал-АшӀарис дийцинчу хьадисехь, цо элира аьлла: «Пайхамарца маьркӀажа ламаз дира оха. Элира оха: АллахӀ хьехош хевшина Ӏийр ду вай, пайхамарца цхьаьна цхьаьна пхьуьйра ламаз дархьама». ТӀаккха пайхамар пхьуьйра ламазан схьавеара, схьавеача уьш хевшина Ӏаш карийра цунна. Элира цо цаьрга: «ХӀинца а ас Ӏад ма-диттара Ӏаш ду шу?» «Ду, хӀай АллахӀан элча», — элира цара. «Хьоьца цхьаьна цхьаьна пхьуьйра ламаз дархьама, АллахӀ хьехош хевшина Ӏийр ду тхо аьлла, сацам хиллера тхан». ТӀаккха пайхамар элира: «Дика дина аша, я нийса дина аша», — аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар шен корта стигала хьала хьажийра, сан да-нана ма хин хуьлда цунна. Пайхамара сих-сиха хьажадора шен бӀаьрса стигала. Стигала хьала а хьаьжна, элира цо: «Седарчий стигалан тешам бу. Седарчий дӀадевлча, стигал а йоьхна дӀаер ю. Ткъа со, — бах пайхамара, — ткъа со сайн асхьабашан тешам бу». Вай пайхамаран башхаллех ю шуна иза шен асхьабашан тешам хилар. «Ткъа со сайн асхьабашан тешам бу. Со дӀаваьлча, сан асхьабашка шайна ваӀда динарг кхочур ду». Пайхамара аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Ткъа со сайн асхьабашна тешам бу. Со дӀаваьлча, сан асхьабашка шайга ваӀда динарг кхочур ду». Имам ан-Нававис аьлла Муслим шархьангахь: «Сан асхьабашка шайга ваӀда динарг кхочур ду» бохург, бекъабаларш, вовшах къестарш, питанаш хир ду, церан мостагӀий царна тӀехь кадолуш а хир бу бохург ду. Пайхамар муха ца латтара царна тешам хилла? Царах цхьамма къа латийча, цуьнан дог цоьстуш, дагош долу. Сиха хьомечу элчанна тӀе а воьдий: «Я РасулаллахӀ, хӀай АллахӀан элча! Суна гечдар дехахь. ХӀай АллахӀан элча, цӀанвехьа со цу къинах. Бакъдолуш къа дуьйжи-кх соьгара. Дог туьйсуш дац-кх сан. Вижар а дайна-кх сан. Юучух а, молчух а, юучух а, молчух а чам бац-кх суна. ХӀай АллахӀан элча, цӀанвехьа со цу къинах», — ма аллара цо. ТӀаккха пайхамар гечдар дехара цунна, я дохуш делахь таӀзар дора: «ХӀай Мухьаммад, нагахь цара шаьш шайна харцо йинчу хенахь, хьуна тӀе а баьхкина, АллахӀе шайна гечдар дехна хиллехьара, элчано а царна гечдар дехна хиллехьара, АллахӀ карор ма вара царна тоба къобалдеш, къинхетам беш», бах аятехь. Ма ирс долуш хилла-кх пайхамаран асхьабаш. Муьлхха а пайхамаран асхьаб шегара къа ма-доьжжинехь, хьадий хьомечу пайхамарна тӀе водара, тӀаккха пайхамар цӀанвора и цу къинах. Деле цунна гечдар дехарца, я цунна шарӀо кхачийна долу таӀзар дарца. Цул тӀаьхьа пайхамара алара: «ВаллахӀи, цо дина тоба, цо дина тоба берриг Мединатан охӀлунна деккъача тоьар ма дара царна и». Ма ирс хилла-кх церан. Муха лаьттара вацара пайхамар шен асхьабашна тешам хилла. КаӀб ибн Малик, пайхамарца Табук гӀазоте а ца воьдуш, цӀахь Ӏийначу хенахь, схьа а вогӀий, АллахӀан элчанна хьалха охьахуу. Шегара гӀалат даьлла лай санна хьашлой, къера хуьлий, шегара даьллачу гӀалатан дери деш олу цо: «ХӀай АллахӀан элча! ВаллахӀи, кху дуьненара муьлхха а паччахьан хьалха охьахиъча, цунна хьалха муха бехказавала веза хуур ма дара суна, Дала оццул говза мотт белла суна. Амма сайгара даьллачу сайн гӀалатан къера ву-кх со». ТӀаккха и цӀанвеш долу аят дуса. КаӀб ибн Малик а, цуьнца хилларш а. Кхаанна тоба а къобалдина АллахӀа, гӀазотехь цӀахь Ӏийна хилла болчу. Уьш шайна латта гатлучу тӀе бовллалц Ӏад а битина, сел шорта и доллушехь. Дегнаш хораман гаттал дуьйлира церан. ТӀаккха кхийтира уьш, АллахӀах лочкъа къийла шайна ца хиларх, Цунна гергахь бен. Цул тӀаьхьа Цо гечдира царна, цаьрга тоба дайтархьама, баккъалла а АллахӀ тоба къобалдийриг а, къинхетам бийриг а ву. Пайхамар онда ийман диллина болчу шен асхьабашна тешам хилла а ца Ӏаш, цул совнах шен мостагӀашна а, шен умматах болчу Ӏеса нахана а тешам бара и. Цундела АллахӀан элча дийна а волуш, царна Ӏазап ца дина АллахӀа, пайхамаре болчу лараман. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «ХӀай Мухьаммад, АллахӀа лур дацара царна Ӏазап, хьо царна юкъахь мел ву. АллахӀа лур дацара царна Ӏазап, уьш гечдар доьхуш мел бу». Ибн Ӏаббаса аьлла: «АллахӀа хӀокху умматана шиъ тешам белла. Уьш хаддаза бохамийн баланех ларбийр ма бу, Ӏалашбийр ма бу, цаьрца и ши тешам мел бу. Ткъа цхьана тешамах лаьцна аьлча, иза АллахӀа дӀаэцна, иза пайхамар вара. Ткъа шолгӀа тешамах лаьцна аьлча, иза даимна а болуш бу, иза Деле гечдар дехар ду». Сан хьоменаш, пайхамар шен асхьабашна а тешам хилла шуна, шен умматера Ӏеса болчарна а тешам хилла шуна и. АллахӀа лур дацара царна Ӏазап, хьо царна юкъахь мел ву, ма аьлла аятехь. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Хьо дӀавигало тхоьга, хӀай Мухьаммад, ткъа цаьргара-м билггал чӀир оьцур ю оха». Иза вай пайхамаре болчу лараман ду. Цуьнан умматан Ӏазап ца дина цо, царах Ӏеса болчарна а Ӏазап ца дина цо, пайхамар дийна мел ву, цуьнан сий-ларам беш. И башхалла еккъа вай пайхамарна а бен кхачийна яц, Дала цул хьалха кхин цхьа а пайхамар ма ца къастийна цу башхаллаца. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай пайхамарна. Вайца къинхетаме вира и Дала. Дуьненахь а вайца къинхетаме войла и Дала, эхартахь а. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.